Sia an-diugh. Birthday, dear Sonia. Happy birthday. Tha beatha Sonia air atharrachadh gu tur bho bha i còmhla breith mu dheireadh ann. Seo a-nis a saoghal, 's an tusa air an dùthaich ann am Moldova, còmhla ris na daoine as prìseile dhi. Родители должны занимать своих детей, поэтому... Mar mhàthair, bha mi a' feuchainn ri Sonia a chumail a' dol mar a bu chòir a h-uile pàrant a dhèanamh. Cha robh mi airson 's gum biodh a beatha sàmhach. Bha mi ag iarraidh gum biodh grunn chur-seachadan aice. Leis a sin, bhiodh i a' dannsa agus a' dol gu buidhnean-gnìomha airson modalan. Bha e a' còrdadh rithe. Ma tha pàiste toilichte, tha a pàrant toilichte cuideachd. По душе родителю. Cha do mhair an toileachas sin ge-tà. 'S ann à Mykolaiv a tha an teaghlach. Ged a tha e fhathast fo smachd na h-Ucràin, tha e air a sgrios. 'S gann gu bheil latha a' dol seachad gun ionnsaigh ga thoirt oirre. Вот так вот по щелчку пальца. Ann am priobadh na sùla, dh'atharraich mo bheatha gu tur. Nuair a thòisich seo, dh'fhuirich sinn anns a' bhaile. Оставались в городе, и, конечно, мы... Cha robh dùil againn falbh. Ach nuair a bha an t-uabhas ionnsaighean ann agus a thòisich Sonia a' gabhail an eagail, dh'fheumadh sinn teicheadh seach nach eil sin idir math do shlàinte-innte chloinne. Seasaidh pàrant a-nis, 's urrainn dhaibh a dhol air falach, ach chan urrainn dhut a dhol a-mach le pàiste. Chan urrainn dhut a dhol a dh'àite. Thachair rudeigin. Dìreach mus do dh'fhalbh sinn. Bha sinn air tighinn dhachaigh ann an solas an latha agus bha ionnsaighean ann. Dh'fhuiling an sgìre againn gu mòr agus bhàsaich daoine. Bha sinn air ar clisgeadh agus bha Sonia a' sgreuchail. Уже было... Bha sinn air bhioran. Не по себе такое состояние. Theich an teaghlach a Mholdova an dèidh do lege an garaid aca a bhualadh. Cha robh pàrantan Svetlana ag iarraidh falbh, thuirt ise nach fhalbhadh iadsan às an aonais. Dh'aontaich iad, cha robh roghainn ann ach an t-slighe a chumadh Sonia sàbhailte. Уже спокойнее было. Bha e na bu chiùin dhòmhsa. Mar mhàthair, bha mi a' faireachdainn socair air an oidhche nuair a bha Sonia na cadal. Ach aon oidhche, bha tuil agus dealanach ann agus bha an t-eagal oirre. Bhiodh i a' dùsgadh 's a' faighneachd dhomh, "A Mhamaidh, chan e ionnsaighean a th' ann, an e?" Agus bhithinn-sa ag ràdh, "Chan e, Sonia. Na gabh dragh agus caidil gu math." Ну вот, сон спокойно. Chan eil iad ag iarraidh am beatha a chur seachad an seo. Tha Sonia a' dèanamh leasanan air-loidhne a tha a' tighinn à Mykolaiv. Tha aca ri stad an ìre mhath tric ri linn rabhaidhean mu ionnsaighean àrd san sgìre. Chan eil iad ag iarraidh a dhol càil nas fhaide na am baile beag-sa Palanca a bharrachd. Tha iad a' feitheamh an seo, far nach b' urrainn dhaibh a bhith càil na b' fhaisge air an Ucràin, rud a tha na chunnartachd ach cuideachd na àmhghar. Это очень трудно, потому что мы выходим... Bidh sinn a' dol a-mach agus chì sinn an Ucràin, dùthaich ar gaoil. Tha i cho faisg oirnn, ach aig a' cheart àm, cho fada bhuainn. Tha e uabhasach duilich. Трудно.